Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра килте ларакан ватӑсене, йывӑр лару-тӑрура пурӑнакансене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ, эмел илсе килсе параҫҫӗ. Республикӑра сакӑр волонтер штабӗ ҫынсене пулӑшупа тивӗҫтерет. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хастарсемпе видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗ. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем, Шупашкарти волонтерсен центрӗ, Чӑваш Енри православи волонтерӗсем, медик-волонтерсем. Кашнин хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ. Анчах тӗллевӗ пӗрешкел – ҫынсене пулӑшасси. Ыранхи кун лайӑхрах пултӑр тесен паян пулӑшмалла. Ҫапла тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ медик-волонтерсем. Вӗсем йӗркеленипе ҫулталӑкне 12 тонна донор юнне илме пултарнӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче вӗсем ҫеҫ 439 ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Православи волонтерӗсем ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Туса илнӗ тупӑшпа ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Олег Николаев волонтерсене чун-чӗререн пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх, харпӑр хӑй хастарлӑхӗ, ҫынсене пулӑшу парас туртӑм ҫыннӑн чи пӗлтерӗшлӗ енӗ. Амак иртсе кайсан та волонтерсен ӗҫӗ пӗтмӗ, ырӑ ӗҫ тӑвакансем яланах кирлӗ, терӗ Олег Алексеевич. Ҫакна кашнин укҫа-тенкӗ тупӑшӗ ҫинчен шутламасӑр тумаллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Чи хастаррисене ыр кӑмӑллӑх аталанӑвне тӳпе хывнӑшӑн малашне ятарлӑ паллӑ тата хисеп хучӗ парса чыслӗҫ. Ҫак хушӑва Олег Николаев волонтерсен умӗнчех алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.